Kua whakarewahia ake e Tākuta Te Taka Keegan, mātanga hangarau, he ratonga whakaora tohutō Māori. Kei a Raiha Johns ngā whakamahuki. Kua whai wāhi atu anō te reo Māori ki te ao o te ipurangi. Ko ngā tohutō te take. Kua kitea he hiahia kia mōhio wehi me ai me Macron, kāore rānei me Macron, and ka taea ngā rorohiko te tere whiriwhiri. Nā tētehi tauira a tēnei kaiako o Te Whare Wānanga o Waikato a Te Taka Keegan tēnei pae tukutuku i whakaaro ake. Kua whai wā ētehi kaituhi reo Māori ki te raweke atu. Ka tīmata ētehi tangata ki te whakamahi, and hariko katoa ana ngā tangata, ā, i runga i te tere o te whakautu, i runga i te tika o te whakautu, ā, me te mea noa kua kore he utu. Kua whakamāoritia te reo o Google, anei hoki tētehi whanaketanga o te reo. E mea ana a Keegan ehara mā ngā tangata mātauranga anake tēnei pae tukutuku. He taonga mō te katoa e hiahia ana ki te tuhi i te reo Māori me te mōhio āe rānei, kāore rānei me tuhi i te tohutohu. Ko te tino pātai, ka tika te pae tukutuku nei i ngā wā katoa? Karetai te kī kei te tika i ngā wā katoa, but me kī i runga i te paeheneti 99 ira kati iwa pea e tika ana. Haere ki tēnei pae tukutuku ki te rāwekeweke. Raiha Johns, Te Karere.